Svo mætti til Englands, bara svona, hvernig svona, finnst það stemningin hérna? Stemningin bara ótrúlega góð, veist, það bara brosa öllum andlitum. Við vorum bara að mæta og erum bara svona fá þetta, taka þetta inn núna, en þetta bara byrjar ótrúlega vel og bara góðu dagur í vændum held ég. Þetta er náttúrulega annar leikur mótsins, hvernig fannst þér fyrsti leikurinn móti Belgíu? Mér fannst hann bara, þú veist, gefa góð fyrirheit, það er hefðið að klára, það er hefðið að klára þann leik, það var miðað við marktækifæri, víkingaklappi að trufla okkur hérna. En hérna, það er voru öflugar og fyrir leikur. Þannig að leikurinn í dag á móti Ítalíu, bara svona hvernig líst þér á hann? Bara vel. Ég held að veist, það er örugglega sjálfstraustið liðin eftir síðasta leik og það verður erfitt en ég held að þetta geti alveg dottið okkar megin í dag. Sandra, hún var mjög öflug í markinu í fyrsta leiknum. Já, hún átti mjög góðan leik og ég var hérna impressed af hennar spilamennsku, gerði svakalega vel hérna í eitt skipti þegar hún fór og keyrði út í útlaup og hérna át það, þetta er svona atvik sem að kannski tekka ekki mikla athygli, en hún stóð sig mjög vel. Cecilia átti náða margt með annokkar meiðist réttur í mót, hvernig svona heldur það að sé? Það er hræðilegt, það er bara ég finn til með henni og það er vel gert hvernig svona verið að taka hana inn í stemninguna en ég finn mjög til með henni og en hún kemur sterkar tilbaka. Það var lokum, bara hvernig spáru leiknum í kvöld? Ég var að spá hana 2-1 inn einhvers staðar, ég held mig við það. Hver skora mörkið á? Ég veit að ég ekki svona góð spámaður, það verður að sjá til. Takk hérlega, Hannes.